teetuni tundlikkus, siirus ja töökus. Sissejuhatus. Edu on mitmetahuline mõiste ja selle saavutamine nõuab sageli omaduste ja omaduste kombinatsiooni. Nende hulgas eristuvad tundlikkus, siirus ja raske töö kui olulised tugisambad, mis võivad sillutada teed edule. Selles arutelus uurime nende omaduste olulisust ja seda, kuidas need on mänginud otsustavat rolli minu teekonnal edu poole. Kuigi minu isiklikud kogemused on selles narratiivis kesksel kohal, saab minu jagatud põhimõtteid rakendada universaalselt, et aidata teistel oma eesmärke saavutada. Tundlikkus, edu alus. Tundlikkus, mida edu taotlemisel sageli tähelepanuta jäetakse, on omadus, mis hõlmab sügavat teadlikkust ja arusaamist ümbritsevast asjaoludest ja asjaosalistest. See eeldab teadlike, läbimõeldud otsuste tegemist ja teravat otsustusvõimet. Tundlikkus on olnud minu edu teekonnal oluline. 1. Otsuste tegemine. Tundlikkus on andnud mulle võimaluse teha elu otsustavatel etappidel teadlikke valikuid. Olgu selleks karjääritee valimine, äripartnerite valimine või isiklike investeeringute otsustamine, minu tundlikkus on olnud suunanäitajaks. 2. Kohanemisvõime. Mõistlik olemine on muutnud mind ka kohanemisvõimeliseks. Oskus hinnata muutuvaid olukordi ja vastavalt kohandada oma strateegiaid on võimaldanud mul erinevates väljakutsetes navigeerida ja tugevamana välja tulla. 3. Empaatia. Tundlikkus julgustab empaatiat, mis on olnud hindamatu väärtus isiklikes ja tööalastes suhetes. Teiste emotsioonide ja vajaduste mõistmine on soodustanud koostööd ja vastastikust kasvu. Siirus, autentne tee saavutusteni. Siirus, mida iseloomustavad ausus, läbipaistvus ja vankumatu pühendumus oma väärtustele, on edu teine oluline komponent. See kujundab iseloomu ja soodustab usaldust, mis mõlemad on edu teel asendamatud. Siin on siirus mänginud minu teekonnal keskset rolli. 1. Usaldusväärsus. Siirus tekitab usaldust. Minu tööelus on see usaldus võimaldanud mul luua püsivaid partnerluskriips ja koostöösuhteid, mis põhinevad kindlustundel, et minu sõna on minu side. 2. Järjepidevus. Siiras olemine tähendab järjepidevat oma põhimõtetest kinnipidamist. See järjekindlus on aidanud mul tormi vastu pidada, sest inimesed teavad, et jään oma kohustuste täitmiseks vankumatuks. 3. Moraalne täitmine. Siirus ühtib moraalse täitumisega. Ausalt edu saavutamine toob kaasa saavutustunde, mis ületab materiaalse kasu. Raske töö, saavutuste selgroog. Ükski eduarutelu pole täielik rõhutamata raske töö rolli. See on mootor, mis viib meid edasi, väsimatu pingutus muudab unistused reaalsuseks. Siin on, kuidas raske töö on olnud minu edu nurgakivi. 1. Pühendumus. Otsustatus oma eesmärk ja saavutada koos vankumatu pühendumusega on ajendanud mind ületama takistusi ja püüdlema tipptaseme poole. 2. Vastupidavus. Raske töö suurendab vastupidavust. Ebaõnnestumine ei ole hoiatav, vaid hüppelaud edu poole. Igat tagasilööki peetakse võimaluseks õppida ja areneda. 3. Oskuste arendamine. Raske töö on tiigel, milles oskusi lihvitakse. See on võimaldanud mul pidevalt areneda ja konkurentsi tihedas maailmas eesotsas püsida. Tasakaalus, tundlikkus, siirus ja töökus. Kuigi need omadused on individuaalselt väärtuslikud, vallandub nende tõeline jõud siis, kui need on harmoonias. Tundlikkus juhib tehtud valikuid, siirus tagab, et need on ausad ja tõesed ning raske töö viib need ellu. Nende omaduste tasakaalustamine on jätkusuutliku edu võti. Mul on õnnestunud need ühtlustada järgmiselt. 1. Selgete eesmärkide seadmine. Mõistlik lähenemine algab selgete ja täpselt määratletud eesmärkide seadmisest. Siirus säilib, tagades, et need eesmärgid on kooskõlas isiklike väärtuste ja eetikaga. 2. Strateegiline planeerimine. Tundlikkus mängib läbimõeldud plaani väljatöötamisel keskset rolli, samas kui raske töö toob kaasa selle plaani täpseks elluviimiseks vajaliku pühendumise. 3. Eneseteadvus. Eneseteadlikkus on tundlikkuse ilming. See võimaldab mul mõista oma tugevaid ja nõrku külgi ning siirus aitab mul töötada tähelepanu vajavate valdkondade parandamisel. 4. Sihikindlus. Tundlikkuse, siiruse ja raske töökombinatsioon toidab visadust. See on vankumatu usk valitud teesse ja otsus seda läbida. 5. Pidev õppimine. Tundlikkus julgustab kogemustest õppima ja strateegiaid vastavalt vajadusele kohandama. Siirus tagab, et see õpe on aus ja ehe. Raske töö omakorda juhib nende õppetundide tegelikku elluviimist. Väljakutsed ja õppetunnid. Edu ei ole lineaarne tee, see on täis väljakutseid ja tagasilööke. Kogu oma teekonna jooksul olen kokku puutunud paljude takistustega, mis panid proovile minu tundlikkuse, siiruse ja pühendumuse raskele tööle.
Siin on mõned väljakutsed, millega olen silmitsi seisnud ja õppetunnid, mida olen õppinud. 1. Tagasilükkamine ja ebaõnnestumine. Tagasilükkamised ja ebaõnnestumised on igal teel edu poole vältimatud. Tundlikkus aitas mul oma lähenemist ümber hinnata. Siirus julgustas mind oma vigadest õppima ja raske töö aitas mind vaatamata tagasilöökidele edasi liikuda. 2. Töö ja elu tasakaalustamine. Edu saavutamine võib mõnikord tulla isikliku elu hinnaga. Olen õppinud tasakaalu ja suhete säilitamise tähtsust, kuna tundlikkus ütleb, et tõelist edu ei saavutata isoleeritult. 3. Kahtluste ületamine. Enesekahtlus võib olla märkimisväärne takistus. Tundlikkus pani mind otsima juhiseid ja juhendamist. Siirus aitas mul oma kahtlusi tunnistada ja raske töö võimaldas mul nendega otse silmitsi seista. 4. Konkurentsis liikumine. Konkurentsi tihedas maailmas on ees püsimine väljakutse. Tundlikkus on aidanud mul analüüsida turusuundumusi. Siirus tagab, et ma järgin eetilisi äritavasid ja raske töö hoiab mind pühendunult täiustusele. Järeldus. Maailmas, mida sageli näib juhitavad otseteed ja kiired lahendused, jäävad tõelise edu aluseks püsivad omadused, nagu tundlikkus, siirus ja raske töö. Minu isiklik teekond annab tunnistust nende omaduste tõhususest oma eesmärkide saavutamisel. Edu ei määra ainult materiaalne rikkus või ametialased saavutused, seda mõõdetakse ka iseloomu ja mõju järgi, mille me maailmale jätame. Tundlikkus juhib meie valikuid, siirus määrab meie iseloomu ja raske töö tõukab meid meie püüdluste poole. Seega, kui navigeerite oma teel edu poole, pidage meeles, et need omadused ei ole pelgalt voorused, need on võtmed, mis avavad teie unistuste uksed. Võtke nad omaks, kasvatage neid ja laske neil valgustada teie teed eduni, mida iganes see teile ka ei tähendaks.